Nyob zoo ib tsoom phooj ywg suav qhov dlawg, hnub no es kuv txham lawv hais ua neej pluag pluag ces mus khaws taw suab mus muag na na. Hnub no lawv tuaj muab cov no txiav tag es lawv muab coj mus tev zoo li tib tug no na. Lawv twb muab lub niag plawv no tev es lawv yuav lub niag plawv no na, muab lub niag plawv no coj mus muag. Tab sis hnub no es kuv tuaj txog no, kuv pom lawv muab cov niag plawv muag tag, coj mus muag tag na. Hmoob na, Hmoob tuaj ua Hmoob muab lub niag plawv coj muag tag. Es hnub no kuv yuav khaws cov niag taw suab no coj mus muag tsoom kwv tij. Ua lub neej es txom txom nyem nyob rau sab Nyab Laj teb chaws no, lub neej yuav txom nyem tag npaum, tsis muaj dab tsi. Tab sis yuav tuaj khaws cov no na, cov no na es lawv Hmoob muab txiav li no txiav qhuav tag, txiav qhuav tag na, Hmoob muab lub niag plawv coj mus muag lawm. Es hnub no kuv tab tom yuav tuaj khaws cov niag tawv no na, kuv yuav tuaj khaws cov niag tawv coj mus muag. Tam sim no kuv yuav mus khaws cov niag tawv, khaws cov niag tawv nyob rau tom no tsoom phooj ywg tsoom kwv tij. Lub neej Hmoob no mas txom nyem tiag tiag. Ntawm no na, lawv muab coj los tev tag, tev tag li no na, tev tag li no es lawv muab lub niag plawv coj tag lawm. Es hnub no es kuv yuav tuaj khaws cov niag tawv no na. Ua neej txom txom nyem ces lam tuaj khaws tej niag tawv suab no coj mus muag seb me nyuam puas lob ib tug puav niag kas coj mus noj, lossis puav niag kua rau me nyuam mus kawm ntaub kawm ntawv, me nyuam tau puav niag kua haus xwb tsoom kwv tij. Cov no yog Hmoob ua tag, es Hmoob laim li no. Es tam sim no kuv yuav khaws na, kuv yuav tuaj khaws cov niag tawv no. Es nej nrog soj qab saib tau hais tias Hmoob ua lub neej yuav txom nyem npaum li cas nyob rau teb chaws Nyab Laj na. Npaum li no diam es tam sim no kuv yuav khaws nyob rau ntawm no, tuaj rau ntawm no pawg niag no, mus rau tom nej thiab tsoom kwv tij phooj ywg. Es nej nrog soj qab saib tau na, saib hais tias lub neej Hmoob no txom nyem npaum li cas thiab khwv npaum li cas, nto fws npaum li cas diam thiaj li tau ib ob niag txhiab nyiaj Viaj Nam xwb na. Kuv yuav khaws rau qhov ntawm no ua ntej na. Kuv tab tom khaws cov niag tawv suab na tsoom phooj ywg. Qhov kuv tab tom khaws no mas cov tawv suab no mas lawv tev ua ob sab na, tev ua ob sab ces muaj ib sab os maib tsis yuav, muaj ib sab ces maib thiaj yuav xwb. Es kuv khaws sab niag muag muag coj mus muag na. Es khaws 1 kis lus, khaws cov no pav ib teg ib teg es coj mus muag no ces coj mus muag rau maib no ces 1 kis lus nyuam qhuav li yog txwb txhiab, txwb txhiab Viaj Nam dooj, tsis yog nyiaj Amelikas es đô la Mỹ na, yog Viaj Nam dooj xwb. Thaum no tshav kub los kub, es kuv tab tom khaws, tshav kub heev na, tseem tsis ntsuab dej tuaj haus thiab. Nto kuj nto fws, nqhis kuj nqhis dej, cua mas tuaj laj ntxiag, tab sis tshav kub dhau heev ces kuj khaws tsis tshwm thiab. Yog lub neej Hmoob no mas Khwv tiag tiag xwb tsoom phooj ywg. Khaws cov no no coj mus muag es saib me nyuam puas tau tus puav na ice cream na. Tso me nyuam mus kawm ntaub kawm ntawv seb puas tau tus puav ice cream rau me nyuam. Khaws li no ces pav tsheej teg tsheej teg xwb kuv. Khaws tau ces yov cov hlua no coj los khi. Thaum kws muab khi tag no ces mam li muab yaws rua ib pawg. Txoj hlua tseem tsuaj thiab, tseem tsis tau hlua khi. Saib txoj los tu lawm, saib txoj los tu lawm na. Kuv tsis muaj kaus hmab, kuv tsis muaj dab tsi khi ces muab cov niag tawv suab coj rov qab los khi xwb na cov kwv tij na. Sab niag muag muag xwb thiaj pav tau thiaj quav tau. Thaum kws khi tau lawm no ces mam muab zib li no ua peb theem, quav ua peb ntus. Thaum kws quav tau li no, mam li yov lub tw hlua coj rov qab los khi. Mas rov qab khi ua ib teg na. Thaum kws khi tau li no, mam li muab pawv rau pem qhov, pawv rau ib qho. Thaum kws khaws tag no ces mam li sau coj rov qab los ua ke los pav. Kuv nyuam qhuav khaws tau ib teg xwb, tseem tshuav ntau ntau, tseem khaws ntxiv. Tab sis niag tsis laib nyiaj na. Kuv khaws cov no es tsuas lam khaws xwb, kuv tsis tau nyiaj os. Cov no khaws nyuaj los nyuaj, chob los chob neeb thiab. Khaws tau no diam nyuam khaws tau ib teg xwb na, yuav ua cas mam khaws tag qhov niag no. Tshav ntuj kuj heev na tsoom phooj ywg. Tab sis nyob rua ntawm qab ntoo kub los kub ho cua los cua tuaj, ua rau yus tseem ua taug pa lawm thiab. Thaum no yuav luag tav su na, es tshav kub heev heev. Es kuv tab tom khaws tsuag tsuag khaws tsuag tsuag seb khaws tau li cas no ces ho coj los tsev. Khaws mas nyuaj tiag tiag tsoom kwv tij. Tab sis lub neej Hmoob na es yog koj tsis khaws no los nrhiav tsis tau ib nyuag daim nyiaj qhov twg los rau me nyuam na, mus kawm ntaub kawm ntawv thiaj li ua ib siab es mus khaws cov no coj mus muag, es kom me nyuam laib me ntsis nyiaj mus kawm ntaub kawm ntawv. Kuv tab tom khaws tau ib teg lawm thiab, es tab tom pav teg no ib yam li tej ua ntej lawm. Tab sis nws nyuaj nyuaj pav na es kuv pav pav tsis laib. Thaum no tshav kub heev na, es tej zaum ntshe kuv tsuas yog khaws tau txij li no xwb. Es tshav kub dhau nqhis li nqhis kua es tej zaum kuv khaws tau ob peb nyuag teg xwb kuv yuav los tsev na. Es tsoom phooj ywg saib es yog nej pom hais tias kuv txom nyem tag npaum li no no los nej ho pab like thiab es ua tsaug rau tsoom phooj ywg uas nej saib es nej pab thov pab txhawb nqa kuv zaj video no thiab es thov ua tsaug nawb tsoom phooj ywg sawv daws es thov mej pab txhawb nqa ua tsaug.